ናችሁ? ላስት ታይም በሌሰን 2 ላይ ስለ ሌሰን 1 ኤንድ ሌሰን 2 ላይ ስለ ሬሽዮ ፕሮፖርሽን ተምረን ነበረ። በዚህኛው ሌሰን ደግሞ ስለ ፐርሰንቴጅ እንማራለን። ፐርሰንቴጅ ምንድን ነው የሚለውን ነገር እናያለን። ፐርሰንቴጅ ማለት the comparison of a given quantity or parts with the whole amount which is 100%. ቤዚካሊ ፐርሰንቴጅ የምንለው ኮምፓሪዥን ነው። አንድ ነገር ኮምፔር እናደርጋለን፣ ግን ኮምፔር በምናደርግበት ሰዓት ላይ ከ100% ወይም ከ100 አንጻር ምን ያህል ነው የሚለው ነው ይሄ አማውንት። ፎር ኤግዛምፕል we have 100% is ሜዥር ብናደርግበት ነው። ፎር ኤግዛምፕል ሃፍ ኦፍ ኢት አለን ከተባለ which is 50%ን አሟልተናል ማለት ነው። this is a comparison of a given quantity or parts with the whole amount of 100 ነው ማለት ነው። so basically ለፐርሰንቴጅ ስናወራ ብዙ ጊዜ የምንጠቀመው ኢንተረስቶችን ለመናገር ሴልስ ፕራይስ ለምሳሌ 20% ቅናሽ አሳይተናል የሚሉ ማስታወቂያችን ሰምታችሁ ታውቃላችሁ አይደል? ለምሳሌ ለአመት በዓል ሰዓት ኦር ደግሞ ላይክ የሆነ ታይም ላይ 20% ቅናሽ አድርገናል ይባላል። which means ከአጠቃላይ ከዋጋው 20% ያህል ቅናሽ አሳይተናል ማለት ነው። ሌላው ቴስት ሪዛልት ነው። ቴስት ሪዛልት ቤዚካሊ እናንተ ክላስ ውስጥ አቨሬጅ አለ አይደል? ከ100% አንጻር ምን ያህል አቨሬጅ እንዳመጣችሁ። ለምሳሌ አንድ ልጅ 98.5% በማምጣት አንደኛ ወጣ ከተባለ ሌላው ደግሞ 94.6% በማምጣት አምስተኛ ወጥቷል ሊሆን ይችላል። በመሃል ሌላ ሰው ሊኖር ይችላል። ግን ከ100% አንጻር ያ ልጅ ቴስቶቹን የሰራበት መንገድ ነው። ሌላው ኢንፍሌሽን አለ፣ ቼንጅ ኢን ፕሮፊት ሎስን፣ እንደዛ ነገሮችን የምንገልጽበት ነው። ስለዚህ ሁልጊዜም the word percent የምንጠቀመው for 100%, just percent የምንጠቀመው the name just percent የምንጠቀመው per 100 ምን ያህል ነው የሚለውን ነገር ለማውራት ነው። for every 100 or for hundreds ምን ያህል አማውንት ነው የሚለውን ነገር ለማወቅ ነው። for example 6% ስንል which is 6/100 ማለት ነው። ከ100 አንጻር ምን ያህል አማውንት እንደሆነ ለመናገር ስንችል ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ሚንስ ፐርሰንቴጅን መግለጽ እንችላለን ማለት ነው። ፎር ኤግዛምፕል እዚህ ጋር ሼድድ የሆኑ ኤሪያዎች አሉ። ኤሪያ 1 and ኤሪያ 2. so let's count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. so this the whole square is 100. ስለዚህ ከ100 አንጻር ምን ያህሉ ነው ሼድ የተደረገው ስንል ሁለቱ ብቻ ነው። ስለዚህ this shaded part is 2% off. okay ከ100 አንጻር 2% ነው ሼድ የተደረገው። similarly in shaded የሆነ ኤሪያ ስንመለከተው this is 100 the whole 100 ነው። ስለዚህ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 this is 20. ስለዚህ 20% of this part are shaded ይሆናል ማለት ነው። this is how we can tell about the percentage of shaded area. okay ኤግዛምፕሎችን እንስራ። convert each of the following percentage to decimal አይደለ? ስለዚህ ፐርሰንቴጅን ወደ ዴሲማል ስንቀይር 190% አለን። this is going to be 190/100 ማለት ነው። this is going to be ያው በሁለት ዜሮ ነው። ስለዚህ 12 ስለዚህ ሲካፈል 1.92 ወደ ዴሲማል ፖይንቱ ይሄ ይሆናል ማለት ነው። similarly 6 to 8% is 628% ሲሆን this is 628 which is 100 is equals to this is going to 6.8 ይሆናል ማለት ነው። this is how we are going to convert percentage to decimal. okay so ምን ይላል express each of the following percentage as a fraction ይላል። ወደ ፍራክሽን ቀይራችሁ አሳዩን ይላል።
which is a ምን ይላል 58% አይደለ? so 58% ማለት 58 over 100 ማለት ነው። this is by 2 ስታካፍለው it's going to be 20 going to be 29, right? 29 over 50 ይሆናል። this is the lowest possible fraction ማለት ነው። ሌላ ደግሞ 44 1 over 3 of percent ሲሆን this is 44 1 over 3 of over 100 ማለት ነው። this is going to be 44 times 3 plus 1 over 3 over 100 ስለዚህ ይሄኛው ማለት ስንት ነው? 44 times 3 it's going to be 100 4 times 3 times 4 going to be 12 3 times 12 it's 1 only 100 plus 133 ነው። ስለዚህ 133 over 3 over 100 ነው የሚሆነው። this is equal to 103 over 300 ስለዚህ ማቃለል ከቻልን ቀላል ነው። ስለዚህ ወደ ፍራክሽን መቀየር ይቻላል ማለት this is how we are going to convert percentage to fraction. Okay. Similarly, question number 3, convert each of the following decimal to percentage ይላል። ስለዚህ ወደ percentage ደግሞ ለመቀየር ስንፈልግ this is 0.69 so we can multiply by 100%. so this is going to be 6%. ሌሎችንም በዚህ መልኩ መቀየር እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ ይሄኛው ያው ጀስት ፐርሰንቴጅ ወደ ዴሲማል እና ፍራክሽን አሁን የቀየርነውን እንዴት እንቀይራለን ነው። ጀስት መቀየሩን ኦልሬዲ አይተናል። እዚህ እነዚህ ነገሮች ፖዝ አድርጋችሁ ፊል አድርጓቸው። ኦኬ ኦኬ question number 6 it says express the first quantity as a percentage of the second quantity. Okay. So 10 and 100. ስለዚህ as a percent ስንገልጸው 10 ምን ያህል ነው ከዚህ አማውንት አንጻር ስንል which is 100% ማለት ነው። ስለዚህ this is going to be this ይጣፋል በዚህኛው። ስለዚህ የሚቀረው 0.5 times of 10 አለ which is equals to አሁን ደግሞ ሲምፕሊ እናደርጋለን ይችኛዋን በዚህ እናጣፋለን። በኋላ this is going to be 5% ይሆናል ማለት ነው። ሌላም ጥያቄዎችን በዚህ መሰረት መስራት እንችላለን። ለምሳሌ ቢ የምንሰራው 6 and 18 ኪሎሜትር ነው። so 6 to 18 times of 100% ይሆናል። እዚህ እናካፍል ይሄኛው this is going to be 3 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ 1 over 3 ይሆናል። ስለዚህ 33.3% this is 100 over 3 ይመጣል ማለት ነው። this is going to be 3.3 ይሆናል ማለት ነው። ሲምፕሊ በዚህ መንገድ መስራት እንችላለን ማለት ነው። Okay. Question number 7. Write. This is question number 7. Write the ratio, which is 18 to 45, in the simplest form and transform into percentage ይላል። First, in simplest form እናስቀምጠው። This is 45. So this is going to be by 9. By 9 it's going to be 2. By 9 it's going to be this is 5. 2 over 5 ይሆናል። Then ይሄኛውን ደግሞ ወደ percentage transform አድርግ ይላል። ስለዚህ 2 over 5 times of 100%. This is going to be by 5. This is going to be 20 ይመጣል። 20 times 2 which is 50% ይሆናል ማለት ነው። This is 40% ይሆናል ማለት ነው። Okay. Question number 8. Just simple now. Just transform the ratio. This is a given. That is 5, 1 over 8, 2%. First, let's change into fraction. This mixed fraction. So this is 5 times 8 plus 1 over 8 ይመጣል። ስለዚህ this is 41 over 8. So 14 over 8 ከመጣ በኋላ ትራንስፎርም ስናደርገው ወደ percentage
41 over 8 times of 100%. ማለት ነው this is going to be, this is by 2, be by 4 ስናደርገው this is 4, this is 20 simply ማለት ነው 25 then multiply ማለት እንችላለን። ስለዚህ እሱ ቀርተናለች። ስለዚህ 41 times 25 over እናደርጋለን ማለት ነው። that will be ማለት ነው። okay, question number 9. Let's say that Mr. X has a monthly salary, total salary ማለት ነው። salary እንዳለው 7,500 አለው። if he spent ያደረገው ወይም ደግሞ ያወጣው spent ያደረገው this is going to be 6,250 and in every month find his expenditure and saving in percent. ስለዚህ ይሄኛው spent ማለት expenditure ማለት ነው። similarly saving ያደረገው አማውንት ደግሞ ታዲያ ይሄን spend የሚያደርግ ከሆነ ወይም expenditure ካደረገው saving ያደረገው ማለት 7,500 ሲቀነስ 6,250 ነው። ይሄ ደግሞ ስንት ይመጣል? 1,250 ይመጣል። ስለዚህ አሁን ምን ያህል ነው ሴቭ ያደረገው ስንል የመጀመሪያው ስፔንድ ያደረገው እንስራ። ስፔንድ ያደረገው ወይም ኤክስፔንዲቸሩ ስፔንድ ያደረገው አለው አማውንት which is 625 over ትልቁ አማውንት ማለት ነው which is 100% ማለት ነው። and ደግሞ ሴቭ ያደረገው ደግሞ ሴቪንጉ ደግሞ ምን ይሆናል? 1,500 over times of 100%. We can calculate, we can find the amount of saving ደግሞ expand ያደረገውን የት እንችላለን ማለት ነው from there. Okay? So question number 10. Number 10 says, in a school there are 1,500 boys and some are girls. The number of boys are 75% is boys already given, which is 5,500 አለን። እንዲሁም ደግሞ girls አለን፣ girls አይታወቅም። ስለዚህ number of boys ግን የተሰጠ number of boys in percent ስንት which is 75%. ስለዚህ girls ፐርሰንታቸው obviously which is 25% ነው። ግን 25% ከሆኑ how much ማለት ነው። ስለዚህ የቦዮቹን 25% ከሆኑ እነሱ which is the girls will be 25 over 100 times of the amount of boys. ስለዚህ this is going to be how much? Going to be 375 girls number of girls can be calculated like this. Okay. So የዛሬ ሌሰናችንን ጨርሰናል። I think lesson 3 is the final chapter of this unit which is percentage. ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄዎቻችሁን ኮሜንት ላይ አድርጉልን። እንዲሁም ደግሞ teachEthiopia.com ላይ በመግባት አንዳንድ ጥያቄዎችን ተጨማሪ ጥያቄዎችን እዛ ላይ መመልከት ትችላላችሁ። መልካም ጊዜ። ቻው። ቻፕተር 4 ላይ እንገናኛለን።